Alejo G4 especial cumpleaños de Agente Alejo. Que lo ¿Qué? Frute. Ah, perfecto. Bueno, a ver todos, bienvenidos, estamos aquí en una especie de una reacción, era Alejo reacciona al video sobre los sonidos del turbo. Soy Alejo reacciona al video de los sonidos del turbo en los juegos de Need for Speed. Así que empezamos, voy con Turbo Sounds, de los sonidos del turbo en los juegos de Need for Speed, creado por The Boss Gaming. Así que lo vamos a estar reaccionando, o sea, digo que nos faltaba reaccionar. Bien, empecemos. El turbo estaba nacido desde, vamos a ponerle una gráfica porque ahí conoce una gráfica, así que vamos a ponerle una gráfica, una pantalla completa. Vamos a hacer una gráfica, ¿cuál gráfica? Ayuda, herramientas, filtros, cómo hacer... recortar, proporción, ampliar, establecer como fondo del escritorio. No hay nada. Aquí está el audio. No importa, como soy actualmente. Así que gente, a ver, en Need for Speed Underground del año Need for Speed Underground 2003 del Turbo Sounds, estaba el sonido del turbo. Así que gente, hay una razón, es que el Hours y también el cambio de lugar es el auto preferido sobre un cambio de lugar. Y Power son el sonido del auto, como puede ver, creado desde Hours. Pero ten mucho cuidado, gente. Justamente los sonidos turbo es para hacerlo lo más rápido en Need for Speed Underground del año 2003. Ahora en 2004, Need for Speed Underground 2 es los sonidos del turbo. Lo que podamos sobre alguno de estas cosas más fáciles. Se supone que hay una misión de 30 juntos y también en un cambio del auto es el preferido, lo que jamás se vería sobre el Turbo Sounds. Pero hay y ahora en cambio de lugar es electro especial. Es electro especial para que alcance. Pero también una especie de unos electros. Toda mi vida, esos son los electros, pero últimamente que lo que pasaba es que no tenía nada de malo por esto. Así que vamos también. Ahora en Need for Speed Most Wanted del año 2005. Así que Watchwords, esa misión 30 juntos. Ya que los sonidos del turbo, el sonido del turbo está por ahí, como puede ver, del año 2005 en Need for Speed Most Wanted. Y también en cambio de lugar es el auto preferido, lo que nunca podría ser sobre los turbos del auto más fácil de todos en los juegos de Need for Speed. El turbo nació desde 2003 Need for Speed Underground y Power Stone Alejo reacciona, pero ya de Wave Hours se van de dos. Y ahora Need for Speed Carbon del 2006 el turbo, la que preferidamente no sería que a todo el mundo se interese, el turbo que primeramente no sabía que es un modo de nitro. Pero y también en cambio de lugar es el nitro especial de todos momentos. No sabía que ese cambio de nitro ahora ya es de noche en modo de niebla, maldita sea, porque está en niebla. Y la única razón es que Need for Speed Construir del año 2007, esas son las cosas interesantes sobre... Es increíble que a todos estos hardwares se supone que hay un modo de hardware, pero se supone que hay un turbo especie para que todos ustedes podían hacerle una especie de hardware. Y ahora en cambio de lugar es el turbo especial para que suene la
auto como si tuviera aceleración, ¿no? Pero justamente, ¿quién podía acelerar? Acelerar, lejos, acelerar. Pero justamente, vamos a directo, vamos a ir con Need for Speed Pro Street del año 2007, Origin. Y ahora Need for Speed Undercover del año 2008, el Bugatti que potencialmente, ¿sabes qué? Uno de estos, ¿sabes? La única razón en cambio de lugar es el turbo en mi vida que nunca podía hacer sobre de estas cosas. Así que gente, vamos también con una especie de turbo salvaje. La verdad fue una mentira. Pero la única razón es que el turbo es que... Y ahora Need for Speed Shift del 2009 es la gráfica. Ahora la versión con una gráfica especie de Need for Speed Shift del 2009. El sonido del turbo mierda, debería acelerar en una gráfica. Y ahora Need for Speed Hot Pursuit del año 2010. Estos son los sonidos del turbo, lo que podamos sobre... Y ahora Need for Speed World del año 2010 es el sonido del turbo más grande de mi vida, lo que eran sonidos. Esa razón es que ese no hemos visto nada, así que hay que ver lo que son dos. Nos gustaría que un montón, así que ya tenemos esta cosa interesante sobre... Pero también hay una solución, hay unos triples especiales. Ya digo, hay una especie de turbo. Debías recoger todas esas cosas sobre el turbo. La única razón es que la nueva evolución de The Boss Gaming no se puede lidiar con los juegos de Need for Speed de los Turbo Sounds de los dos triples. Ahora vamos con Need for Speed Shift 2 del año 2011. Una gráfica especie de Need for Speed Shift 2 del año 2011. El viejo juego. Eso no significa nada de momentos. Hay una gráfica y también en cambio de lugar es la gráfica especie lo que usa The Boss Gaming. Es una gráfica especie en Need for Speed Shift. Ahora Need for Speed Run del año 2011, una modo historia de Mitsubishi Lancer no presionará su nitro hasta que salga ese nitro. Así que la única vez no tiene nada de malo, así que es Alejo reacciona el video de los sonidos del turbo. Así que vamos también con una especie de Davers, pero el cambio de lugar es esos tipos lo que podemos sobre The Need for Speed Run en el video especie de VLC Media Player. Esta versión es una gráfica, como pueden ver, de ahora Need for Speed. Ahora Need for Speed Most Wanted del año 2012 es el jueguito. Así que bueno, gente, y la única razón es que no tiene nada de secreto por todos los siglos. Así que bueno, gente, y no tiene nada de malo con eso. Es que la única razón es que no tiene nada por eso, así que en esa Skyline, totalmente que ese es el juego preferido. La versión no jugaré por Origin, pero en esa misión intenté juntos, pero no sabía que ustedes habían hecho nosotros, pero conocen una gráfica. Y ahora en Need for Speed Rivals 2013, una gráfica especie, esa misión de juntos, hay una especie de una gráfica de Need for Speed Rivals del año 2013. Hay una especie de un agente secreto como modo de policía, así que ten mucho cuidado con los tráficos.
pero no sé si es el único comandante. Ahora Need for Speed en el 2015. El Need for Speed en el 2015, una autoespecie que acaba de ver cómo sería que el Toyota Supra blanco no sería que una especie de 4 subs, pero la única razón es que The Boss Gaming tiene una idea para poder regresar a los sonidos del auto. Pero también en el cambio de lugar, esa agua es de una marca Hot Wheels que está arriba. Una marca Hot Wheels que está ahí arriba, como puede ver. Ahora vamos nuevamente con una especie de un auto Hot Wheels formado, pero no sé realmente lo que pasa. Digo, desde ahora no sé qué demonios es esto. Pero nosotros no sé qué tenemos para qué demonios acaba de subir este video sobre un DeLorean. Oh no. Ahora Need for Speed Payback y también y la última, Need for Speed Payback del año 2017, es el juego. Hay una gráfica especie. La única razón es que el turbo, por el momento de la web del 2017, esa razón la que nunca podía hacer sobre los sonidos del turbo del año 2017. Y también en el cambio de lugar, es un sonido del turbo más grande de mi vida antes que finalice The Boss Gaming. Pero me quiero decirles una cosa. Es que, bueno, deberías hacer unos eventos especiales. Y ese fue todo por The Boss Gaming. Buena gente, estoy frustrado. Nos vemos en la siguiente reacción. Nos vemos. Oye. Bueno, nos vemos. Chao, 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 chao. Alejo G4, eso es todo, digo, eso fue todo.